Республикӑри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисенчен пӗри ҫак кунсенче хӑйӗн нумай тиражпа пичетленсе тухакан хаҫачӗн юбилейне паллӑ турӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн хаҫачӗ тухма пуҫланӑранпа ҫак кунсенче 70 ҫул ҫитрӗ. Сталинист ятпа тухма тытӑннӑскер 1956 ҫултанпа вӑл электрик. Хаваслӑ уяв заводӑн истори музейӗнче иртрӗ. Республика промышленноҫӗнче Шупашкарти электроаппаратура завочӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл хамӑр тӑрӑхра кӑна мар, Раҫҫей анлӑшӗнче те паллӑ предприятисенчен пӗри. Самана таппине туйса вӑйлӑ конкуренци тупӑшӑвӗнче тивӗҫлӗ вырӑн тупма пултаракан продукци кӑларассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫак тӗллевпе энерги перекетлекен тата продукци пахалӑхне ӳстерме май паракан меслетсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Шупашкарти электроаппаратура завочӗн кӑтартӑвӗсем ҫулсерен лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра вӑй хуракансен йышӗ, ӗҫ укҫи ӳснӗ. Ҫӗнӗ технологисем ҫитнӗ май предприятире темиҫе ҫул ӗнтӗ тӑкаксӑр ӗҫлеҫҫӗ. Рабочисен ӗҫӗ те ҫӑмӑлланнӑ. Ӑслӑ аппарат пуррипе 5-10 ҫын вырӑнне пӗр оператор тӑрӑшать. Цехсем хӑтлӑ пӳлӗмсем йышӑнаҫҫӗ. Евдокия Филиппова завода 27 ҫул каялла ӗҫлеме вырнаҫнӑ. Куншӑн пӗрре те ӳкӗнмен. Ку пуҫланӑ сборкӑранах ӗнтӗ ӗҫлеме сборкӑран испытатель день калибровка та тӑвапӑр эпир. Испытатель вӑл реле, например, с нуля собирает, тӑвапӑр та эпир ҫак релесене вӗтӗ. И сборка тума тӑршӑн тӑвапӑр-и, кайран калибровать тӑвапӑр веҫ вӗсене стенд ҫинче. Предприяти кун-ҫулӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗнрех музейра паллашма май пур. Унта заводӑн хаҫачӗн историйӗ те тивӗҫлӗ вырӑн йышӑнать. Кӑткӑс тапхӑрта ҫуралнӑ электрик вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче. 1942 ҫулхи ноябрӗн улттӑмӗшӗнче унӑн пӗрремӗш номерӗ ҫутӑ курнӑ. Йывӑр пулсан та эрнере икӗ хут, 3000 экземплярпа пичетленсе тӑнӑ. Унта ҫӗнтерӗве производствӑра туптакан коллектива халалласа ҫырнӑ вун-вун статья тухнӑ. Ҫапла майпа хаҫат заводра тӑрӑшакансемшӗн шанчӑклӑ тус пулса тӑнӑ. Кашни килтех ӑна чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Пурнӑҫ улшӑнса пынӑ май хӑш-пӗр йӑла-йӗрке манӑҫа тухать. Электрик хаҫат пирки ун пек калаймӑн. Вӑл халӗ те заводра ӗҫлекенсене пулӑшма, сӗнӳ-канаш пама тӑрӑшать. Унсӑр пуҫне хаҫатри чылай материала рабочисем хатӗрлеҫҫӗ. 79-мӗш ҫултанпа электроаппаратура заводӗнче ӗҫлетӗп. Ҫак хаҫата калӑпланӑ ҫӗрте ӗнтӗ малтан Йывӑр-и ӗҫлер? Йывӑр. Ӗлӗк ӗнтӗ типографинче ӗҫленӗ урӑхла метод пулнӑ. Хальхи пек электронный набор мар. Ӗҫленӗ свинцовый строкасемпе халь ӗнтӗ урӑхла 12 ҫул уже пирӗн электронный верстка пырать. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ӗҫлеҫҫӗ паян электрик хаҫата кӑларакансем. Вӗсем малашне те халӑх шухӑш-кӑмӑлне туйса, заводра тӑрӑшакансене пулӑшма тӑрӑшса ырӑ улшӑнусем патнелле ӑнтӑлса вӑй хума палӑртаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме вара предприяти яланах пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев.